Hola, Kitty. Hola, mamá. Hola, Kitty. Hoy te vamos a hacer tu primera bañada. Sí, porque está llorando. ¿Sí? Porque hieras mucho. ¿Te voy a ir a bañar? No. ¿Sí? Solo va a ser una vez, ¿ok? Sí. No, no muy. Ya me que estás queriendo mucho. Ya no sos huraña. Ya no sos huraña. No.